Kua taetae mai te tini me te mano. Ko tētahi tonu ko tētahi kapa nō Te Waipounamu rānō, arā a Te Pao-ā-Tahu. Ko tā rātou e hiahia nei ko te whiri i te taura here i waenga i a Ngāi Tahu me Ngāti Kahungunu. I haere ake a Te Ōkiwa McLean ki te kapo ake i a rātou i te taunga waka rererangi o konei. E puha ana a Te Pao-ā-Tahu. Ko te āhua o te rōpū, ā, kai te mauritau i tēnei wā. Koinei te matatini tuarua mō te rōpū, engari he tuatahitanga tēnei te wehe atu i ō rātou whenua i Te Waipounamu, engari e hīkaka ana ki te eke ki te nguha pakanga o Hakataparahi. Āe, ka taea pea te kī, kua rite. Um, yeah, yeah, kua rite. Hei tā te kapa, ko te aronga matua ko te whakahono anō i ngā tātai whakapapa o Ngāi Tahu ki a Ngāti Kahungunu. I ngā waiata katoa ka waiatahia, ā, koirā te kaupapa matua ka rāngona, āe. Ahakoa e toru rā e toe ana kia tū rātou ki te mura o te ahi, he whakaharatau ia te pō, ia te ao te mahi. He 47 ngā kapa o te ao e taetae mai ana ki roto o Ngāti Kahungunu. He neke atu i te 2,000 kaihaka tērā e tū ana ki te papa ahurewa. Heoi anō, ā, Taihoa ka tae atu ki Te Matatini, ā, ā, māna pea ka wiriwiri ngā turi, ā, ka, ā, ka rerekē pea te, ngā, ngā piropiro o te rōpū. Hei te ata o āpōpō tīmata ai ngā mahi a Hinerēhia rāua ko Tānerore. Te Okiwa McLean, Te Karere.